Nan inn chungin mission thawk u timi kei zong donghnak bia share ka duhmi hna si. America sa Europe sa Australia kan kal tikah mino an hrin ṭhan Pathian an duh tikah pakhat te hmailei kalnak dawn kham cu family rak si. Biakinn ah cun an ṭang tuk nain nu le pa rian bawmh an philh. Innchungkhar i tuah dingmi rawl chuan an philh, tansi tuah an philh. Innchungkhar i nu le pa ka nu na tlung cang maw, ka pa na tlung cang maw, kan dawt tuk na ba tuk maw, zeidah kan tuah piak lai timi te khan rak tlolh tikah cun biakinn ah Pathian duh hna hmanh sehlaw Satan nih an inn ah a hrawh ṭhan hna tiah saupi an kal kho ti lo. A donghnak cu anmah mino a hrin ṭhanmi hna nun nih khan nu le pa zong kha kal thiam lo a tuah hna. Khrihfabu zong ah nawlngai an thiam ti lo. Pathian an duhmi lawng kha an ruah i Pathian hi zeidah an tuahter hna timi kha an tlolh tikah khan kanmah Europe zong ah sayapa le sayanu an rak phan 2010 revival nganpi kan pek nanmah bantuk mino hi Bawipa nih khuaruah hal i thlen hna. Lam kam ummi zong a chuahpi dih hna biakinn ah. Bawipa nih thlen hna tikah an i lawm bak ko. Ka nu ka pa ka palh tuk an ti mitthli he an vun chim te nu le pa nun a nam dih. Cucaah nu le pa nih hmuh an duhmi kha zeidah a si ti a si ahcun biakinn lawng i hla a hruaimi si ding kha a si lo. Biakinn lawng i nifatin kal i mi nih ai a fel tuk ai pum peng timi kha si loin mah bantuk nak a tam deuh cu innchungkhar te ah khan ingta zong ṭawl ding, anih nih ṭawl ding si te pakan zong ṭawl ding, inn zong phia ding, mo nu le pa thil tiang su piak kai piak ding kha first mission si. Mah vialte lakah keimah ka thawkmi kan chim hna lo maw? Khuika na ka nun ṭhan tiah cun zingka thawh le cangka kha biapi bik. Zeidah na tuah lai? Na thawh le cangka Jesuh chawn ka cu chim hau ti lo pawl nih kan chawn mi sa na tuah dingmi first mission cu ni ihnak kha thiang tein na bil peng in na khawh hau. Puan bil bak in ai thawk, okay? Na puan ṭha te na bil, ni ihkhun ni ummi thil vialte daw te na cun na angki hi cuklome than tein na ṭaih peng lawng bak ah thlarau aw tampi na thei lai. Hmai le leader ṭha te chuah na duh ahcun ni ihkhun i ai thawk, okay? Kan i Laimi tam deuh cu kan thawh le cangka in fukfek kan hlawt i sianginn ah kan tli i lo me cun rian ah kan tli zanlei kan ṭun ah kanmah hmanh kan ihkhun kan zoh ngam ti lo. Eh ṭihnung makha fair of mission bak si. Cucaah cun keimah ka nun a ka sersiam mi nu le pa nih ai cu ngakchia le tan ka thih ta kan cawnpiak bal lo. Thiang Thlarau nih khan a ka chimh caah khan zeidah ka cawnter ti cun ka u le thil ka sukpiak ta hna. Makhan ka ṭaih piak dih hna. Nu rian vialte ka ṭuan dih. Ka unu pakhat te lawng caah ti ka thanpi, rawl ka chuanpi. Mah ka cu normal nih a fel tuk te hmuhmi si. Mi nih hmuh khawh lom cu khoi ka dah rak i thok ti si ahcun ihkhun. Kan ihnak kan thawh le cangka zeng tuah puan kan bel thiang tein zarkhat ah voi hnih maw voi thum peng ki puan khuh ka thlen peng. Cu Malaysia thil cawk te ca khan nan puan khuh zong hi hmang peng hlah u. Okay? Puan khuh pakhat tang thlakhat na hman ahcun na ṭhang ti lai lo. Okay? Na ṭhang kho ti lai lo. Zeicahtiah normal ai cang dih. Mah ruang kha zei nan tuah lai? Na puan khuh kha a tawm bik ah pathum ngei law, salome na suk lai i ni hnih dan ah voi khat na thlen lengmang lai. Ni pha khuh zong, okay? A ka lai a lo lo mi, a si kho a rang lawng te na hman lai, a nak mi hmang lai na tha thu lai. Okay? La tha thu lai, okay? So, sikan tim kha nan chan i ah khan na puan kha na thlen, na angki kha man sang mi hau lo. Asinatein zeise atu khi H&M om cho lo me H&M khi a man ol na tein modern mi si mino caah le na thil hruk tiang kha smart ve hau cu si lo me Pathian duh nga nge thil hruk chiat tuk zong kha phung si lo le thil hruk tiang khan mi nih pe an ta mi si caah khan zeise man sang hau lo man ol te se thiang te ta i fashion te khan um hau. Cucaah cun kan puan kha si lo me ni zarkhat ah voi thum na thlen lai. Na room kha mui te na tuah si ahcun na nunnak ah phit lu um duh ti lo. Zeitik hmanh lam bia nei duh ti lai lo. Zeicahtiah nangmah te moral build up nai tuah cu. Mah ruangah cun kei cu ngakṭah fa ka si, ka tefa ka si nain khuapi ummi hna nih an ka phan lomi character Bawipa nih a ka pek cu. Zei ruangah tiah cucu kihnak in ka thawk cu, ka angki ka thawk, ka bawngbi in ka thawk i ka vialte ka ṭai peng. Tu zongah hi ka nu le ka pa zong an si, sia sia mah zong an si, an ka muh lai. Zeiruangah ka thil keimah te a so seh ka ṭheh ka suk colh ko. Seh ṭha lo i saupi sui seh. Tuan te ka chim te ka ṭai. Atu zong keimah te thil ka ṭai peng ko. Kai ho man thil ka ṭai peng ko. Keimah te ka ṭai i dawh deuh in um kho ding kha cungah ka chim tum zau lo. Psychological keimah psycho ah BA dih mi sa kan chim hna lai. Psychological in na hmuh mi thil kha na hmuh peng ahcun na thluak rian ṭuan ti lo. A donghnak stress tim kha chuak. Na hmuh lengmang ca cu mirang pawl nih thil an zoh ah khin zoh lo. An chiahnak pe an chia lo si lo mei. Hi ka le an chia le hmaiza va zoh than la ka le a chia cang lai. Mah an thial lengmang mi khi man deuh san ti ruangah si lo rian ṭuantu hna i mentality kha a fresh peng i rian an ṭuannak i nuam peng hna seh timi ruangah si. Hallelujah. Bawipa rak ṭha tuk cu cucaah thluak a kan pekmi rak hman hau. Mah te Laimi cu TV nan cawk zong van pang nan hren che mah kha nan zoh peng te nuva nan si cang cu. Nan ai puang cang cu. Mah ca khan TV zong khi cungah chia i nam lengmang thlen khawhmi hmunhma si hau. Ni khun tiang kha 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 mino nan rian si. Nu le pa nih an tuah ti lai lo caah na puan na thlen tikah cun zeidah cang cang phit talu in um thiam ti lo. Sikan na cu tikah zeidah cang chunglei nun thianhlimnak ra cang. Bawipa zong nih hi bantuk pe duh hi na ti tikah cun nun thiang lo thiang lo te cawnpiak hau lo. Na chunglei khin amah te Bawipa nih khan duhsah ai lawm ma kha Pathian ai lawm si first mission kha. Cu ruangah ralkap zong hi zoh law an cawnpiak hmasa men ah cu puan bil le zei a si hygiene pum i thenh hlim kha si ko cu. Hygiene kha ṭha tein na tuah lo i mi cheukhat cu si ko lo cucaah cun nan cawk lai. A tampi na kalnak kip ah perfume zong ke hand cream zong i kel nu. Pa ka si i poi lo ti hlah pa zong nih i ken u zalo me. Hi ka lamang cu lin tlawmpal nan chok i nan thlan chok i na rim nam ahcun zumtu na rimtu an ri lai zalo me. Na za ke an ri cang tikah cun donghnak cu mi nih khan zei cang a piangthar zong lo lo nen ti cang zo piangthar soi ding kha cu every area mi nih an bawh mi si. Every area khan mah khan kan fim hau i cun hi zei se se DO pawl zong sa ko lo me za ke si zong i kan peng u back te khan i san u perfume zong fa tete i chok u law na kalnak kip ah toih si lo me. Cu bantuk khan hmawm mi ei mi mah pawl khan na start tikah zei dah cang na thluak a fresh peng. Cungah keimah toi sa ka cawng peng a toi PhD kai ka kai peng nain ka ba lo a ruang cu puan kha ka thlen lengmang. Kan puan kan thlen te kan stress te lo kan tuah mi ve tuan sa thazang pek kan duh mi hna cu na nu na pa na mission a ngan nak hnga ding ca ni i khan in vun thok law nai hruk me vun thok law nu le pa an tin te ka nu kan dawt tuk ka pa kan dawt tuk timi ni khat ah voi thum peng na chim lai. Na ba tuk maw zeidah kan tuah piak lai timi te kha na tuah ahcun mah khin cun Jesuh ka dawt timi kha biakinn ah chim hau ti lo. Biakinn a ṭhatnak cu innchungkhar i ai thok mi si. Fellowship ah thatter na duh ahcun ni innchungkhar na thok hau. Innchungkhar a rawh ahcun fellowship ṭha kho lai lo caah mah vialte kha first mission te kha ka thinlung te ah tuzan ah hin nan tam bik lai te ka ruah. Ca ca cun ka vun in cah ta duh mi na si. Na sung bak lai mah ti na um ahcun America na phah zong ah Bawipa nih an zulh doi peng lai. Kawlram na kir ṭhan zong ah zeitik hmanh a tang ah na pil lai lo. Bawipa nan cawisan thluahmah ko lai. Cucu sluet secret te ong min nak te kha ka hun i share ta hna. Bawipa chuan am pe hna seh. Tampi ka lawm. Amen.